waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Vietnam bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara, Anda kembali
waktu Indonesia bagian Barat Sumatera Utara Kalibri. Saudara Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat Sumatera Utara Kalibri. Saudara Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh